comment on peut faire des boutures de rosier. On peut tout à fait les faire avant le 15 juin quand même, à condition de les faire à l'étouffer. On prend quelques branches, des branches de l'année, pas des branches qui sont sur des vieux bois. Pour permettre un meilleur enracinement, on met du sucre glace, comme ça. On va les mettre directement en terre, comme ça. Mais pour qu'ils soient à l'étouffer, on va donc reprendre. Alors ça, ce sont des bouteilles à jus de fruits, à jus d'orange, parce qu'elles ont un goulot beaucoup plus large. On va le refaire ici. Et voilà, ici on a fait 3 boutures. Alors ça, c'est la technique à l'étouffer. Quand on aura terminé, on met ça en plein soleil et on contrôle la condensation qui est dedans. Il y aura de la condensation, c'est sûr. Tant qu'il y a de la condensation, c'est bon signe. Si on sent que la terre sèche et qu'il y a moins de condensation, on remet de l'eau dans le plat. Elle va remonter par capillarité. On laisse pendant une vingtaine de jours en plein soleil. Et maintenant, elles seront bien enracinées. Il n'y aura plus qu'à les replanter au jardin. Mais on verra ça dans un deuxième temps. Bon courage!